Gud är troelsen viktig i gemene. Gud tar hand. Jú, segðu okkur það. Tinnu, það. Rólegar, ég bara með tvær hendur. Sleppu, haldið að vera bænsvöld. Ball, bræli ball. Mér langar það að dansa við herra. Nú býtur þetta að panna. Sleppu, það víst ný stelpa að koma í kvöld. Jökla, okkur til Jökuldal. Við með góðu, heitir pappa eða kvist Jökul. Jökla Jökuls og bæn Jökli Jökuldal. Sleppu, láti ekki svona. Við erum að dríja okkur upp á verðbúl. Ég kom ekki sæn sér sem kvöldi. Ó, mér langt að dansa við herra. Döfum mína, hver allir að það frá herfinu dansa við mig?